Pamiarsa, krama Bali nami makudang-kudang dresta tetamian leluhur sane kantun kalestariang kantos mangkin. Tios pinaka pahan kauripan krama tur budaya, dresta inucap taler sapisanan madaging tetujon ring sajeroning ngelingang kramane antuk setata ngemit kaluihan palemahan pamekasnyane kawentenan segara, nglintangin pamargin upacara ngusaba segara. Ngusaba segara pinaka dresta ring Desa Adat Kusamba, Kabupaten Klungkung. Dresta sane sampun katami duke riin inucap, kantun raja kalestariang kantos mangkin olih kramane. Ngusaba segara kamargiang awarsa apisan, sapisanan ring pamargin ngusaba nini, indik suksman ngusaba inucap, sane kapertama pinaka cihna rasa panyuksmaning manah mawinan geguat serainan kramane, wantah nglimbakang kauripan miwah ngrereh pangupa jiwa nenten lempas saking segara. Pinaka edan ring ngusaba segara inucap, wusan puncak karya pacang kalanturang antuk nyepi segara. Semertinnyane, pinaka parama suksma majeng Ida Betara Segara, utamanyane Ida Betara Baruna, malarapan antuk ngaturang banten pakelem. Mawinan sampun katas rainan kramane nunas pangupa jiwa majeng segarane, tetujonnyane, mangdane napi sane kaptiang taler sida kapanggih. Sarana sane kamargiang ring banten pakelem inggih punika sahananing pala bungkah, pala gantung, sadaging tukad taler kaunggahang. Majeng krama Desa Adat Kusamba, upacara ngusaba segara sane madaging parikrama dresta nyepi segara madue patpat kawigunan, sane tetueknyane ageng pisan. Minakadi, sane kapertama, kasengguh fungsi religius, pinaka sarana antuk nincapang srada bakti krama Desa Adat Kusamba majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk prabawan Ida Sang Hyang Baruna, sane sampun ngicen wara nugraha kasukertan majeng krama. Kaping kalih, fungsi budaya, inggih punika nglestariang nilai-nilai miwah budaya lokal, pamekasnyane budaya maritim miwah agraris, sane ngutamayang nilai-nilai religius. Kaping tiga, fungsi sosial, inggih punika ngrumaketang pasemetonan pantaraning krama desa, sangkaning upacara inucap kamargiang antuk gotong royong. Sane pinih untat, wenten fungsi ekonomi, sane nyokong panglimbak ekonomi madasar budaya majeng krama Desa Adat Kusamba. Juliana, Bali TV.